Godak suhuta di tanah mana lagi di pinopar dia pui opu basia sada suhuto dohita sada famita dohita alani di sudita pinopar dia pu basia isok kita jongdong alai hami manyangon di pinopar ni damang opu mahadang tua muda dodi anggi dodi coba memikirkan asal kamatarata gade horas ma di ita suhuto lau tapi tama godak ta amak para musuh nami mangala dia doang siacur do mula-mula siacur mula topa beda mang joy hami gudang mula-mula las pangi manok godak soba hera-hera sosiko do pesia karobong ambalai cong masongoni amak pade sipata do dia kapang koron nami marjolo budi kami marang nabo hape amak pade maradua du joho cuaka raja nalia nalulu Aduh damang mausay cu habonaran ni hutatau ada di batado mulana di batado nang ujungna aduh dam ma mata di bata pada temamang ngai duduk ko tu akan nalulu nak tua mata di bata hami betong nang balja gabi mahami balja horas marhitehun na toras nami di son beda mama godang leleti
padami. Sonima di Malatema. paboto kita perkuba sama ina doon na po namin bay. Malatema dia mo amak pada para musik nami. Ungabed damang dihami gudang diet. Asa marsaur hamin yang marsisiu ke kami. Ado kami nama nomba, ado kami nama mohol hobar tu siya kena bertidur. Bedamang ma amang. Marwata tadi sada belau doi taruh buruta jadi bekas tidak magudang na baru pe asata harus dijiu. Mahamuna warhamarang di pasar Cikionon, di pasar tamu apalagi mah di pajul muna holong muna baru putu hami akaburun muna. Aleju mula mga rapata hamarsuku juhami aka hami baru munaon. Bohadus morohata sarahata mahita. Langsung akabebere nami apalagi matubuni edani besakot patare bata si kasman kaison unga gabi magdala horas kebetulan nakatulang di bagasa tikyon nga pitulili nami pelijon nami uli nasik nami torok dohamu akahula-hula nami pangulian nami uban na para hudoko kami songon de makatulang jumolo modohon nami hubel kami do sidorhamu akahula-hula nami simbatuan nami Dina pertua ni pergulingari apalagi besak kunang sarmatuan. Anggia masongan na matua. Gajang petuang ni suruma inda tiwanga gajang at yang ni sopo. Tung gajang pe umur ni besak kunang sarmatuan. Seu gajangan nama hujulan neron umur ni akan poso. Tulang apalagi partikian on hamin yang mamit tama. Asa gabi jala horas ting na adia pagabe na tinatabuan. Asa maruma hala na marhula bola buru mo dapo marsi paloluan. Amang namaro namin. Ahami mamita si dusrohan nami apalagi raja ni hula-hula nami asa tungang kia tujuh papara ni baru ni hula-hulaon asa tuwa anak nama nasakap jala baru na martua dengan nami sarmatua do hula-hula nami di partai kono namang nalamani asa songon da tua pati mabul sihala lamot-lamot di bopu asa mamas matu hatta tu hita saluna apalagi maropuk hula nami asa makorasi salane maropu jadi songonari ang naulan ni asa bae jo bodak sobay asa sobahami jo raja di hula nami maraju ba
batu aku aka paramaku odo nenda jua pati bisa lamo dia boku saya tambah maka pasaria ku julo di hami aka berumuna tung songo dia peraja nami na bota patu apalagi aka hami berumuna songo dalan ya isi cio na ku julo no si jalon muna si kami aka geleng muna asa songo jua tio adalah kuzuma tio adalah huruma asa dapat tujuan anak boru aka paparanami sa rumah tua raja nami di bangsa tikko di menehamu do hami poda muna ihu boto hami di ani tung songo na tua dak sudah pulung gatuk sesadi palia dak sudah coba merupun aka hula-hula si pangato na susadia amang na malorami marbari tagabe mazeroho roha marsoba rajan hula-hula namion napasahaton la siniroha uban na roha nami sonam asa sahab masih satu hotel asa lelek kami na mangolu hujulan do kami na marhula-hula baru gabe marsi paloloan ban dapat to damang naman
Bunga sudi hamur soba wujud Tuhan. Jada marbunga ma tangan nami. Akamang boru unang manyak kelam marbunga. Anggia merpargue mamse do di pangalahona. Pasrohanami dadahon na ucakok kami i perhitian lah serohanami. Di sudi ruhu ni ulau sererope. Pasrohanami akabetok hamudu tugo-tugo nami. Bolo penona dong kasitaring watatan makobari dari nangon. Pasrohako kaito hamudongan nami mertirupak kita kadarat kuda ibu toko. Para usima bolo penon di parmaja di damang nahinan hingot tabi do burisakang bolo songo dia penon itu nata buit siano merite pas-pasu ibu toko sepuda menon dusiko ulan oda alai lumuli matu ibu toko sinaga itu ima haroa kapartupukoni merpugunya lama mahita sonari mangkora itu siano dukon rohanami do mengeleko Tuhan dong kona pasauton takas manuangi di bereng dua toni pamuka dona toras tahun nanggo di dua jumalau adai dia ada si manuk si bot taradora daksi du tur puk seu lomone roa nama kila ada dua kami ada somma da bangot dei nang onan no benot perbeda den nang beda pola muda utacung bari ada ya kadus ni rohatai ai gudang do be lau dus ni roa dos ben tahu ipasau tuhata masudi cakak ni cak geleng ni de nang oda tora do lal bolo hami madok daktar pol hami hamu marihitia kasih benon ni tangan nami ada bahwa mulus pe ami kaito Tuhan mana pasau topol pol na Tuhan muna hujul kamu nada putang kegatan putar wak kamu dapat naik ibna jiu sokoni ma pagi do nami to kaleku amak pade lamar darak kami nangade kede akabetan namion Badamang majo na hobar gusti.
ni mamang baru latar baik kami jo mamol kamu di bugun halaman obolo hilip kamu mari ka ulus. Udah siap di bata gajang do calota mari cepat saudara kelek kuda. Secara us di sudah suhud. Suhud dau nama do hatau. Tekas do au terdamu ketok kuda. Dua bitu hita nomor tidudon. Suatu ngadong membaca dengan nasopas. Uruh ni ada. Bola dong nasopas ipabuat wow. Ada nama gula ada doita berarti di bekas kahomi yok kita bola dong keketendangan. Dumi dia kasudi paniaran. Dia kebotok kupe tetap ipabuat tu natorasna kasih hauda. Suatu ngadong membaca tindakan. Homi hita pasaton inangon. Ate sian ada doita nama gula. Suatu orang kekerasan. Jadi soal lima boleh nang sikot atau hilang kasus kotai asal tapangi doa saat setuju. Ngaruh surat tasong ini amang pada nama si tinahu dombel tiu binaku panawatan. Beda amang masih tiu apa mah tuha saat. Hukarahami nakik pinoparni opung nami opung mangitara guru manatang opung ladus doh kuduk pahu. Kodang mula marbula gabe marbula horas. Jokon na dua mana bardonga tu soba marbula. Bama jauh dah kene. Mangere tu ada bata. Mangere rasa do mangere suri anggia di roha dele roha dami. Pasikap manen dua. Tenang maho. Betul betul selesai. Ang masih wangi. Apa jadi be? Betul boy. Nama lo nami. Bangko dia. Sama dia kayak pada horas. Soal mak. Nebui di kami soal dia bergus si warna. Uli maram jelas maramuna. Adanya para aso dapat pada putah si torok marakana si torok maratigna forum madopuluna. Torok marita pada puta torok pada anak
turok bahagang gina kawaruna. Alarong lahat ng puta na madok. Huta kota sidikala na huta no tigalga. Rapos sa radara gabili cuma. Sa naluduan siya jorma. Bajo godang pasaton. Songon idan balkosi. boras ribur-ribur ang dia toro mariur mahami sugi tinaring ninang namion nang dihamuna kahang kirami atok pirma poki baul-baul ma pertarungan asa pirma to ditak kana marang iti to ditotong mamarting ngoban amak pade na musik labor hatami manombak kahang kirami odok mga baik dabang mado na paruti marutu sampai hita sabi-sabi kanjang taman. Nomba tarian di sepangano tuharudi do opung nabi guru baratang opung ladus do gudu pau lilik kita mangulu tero maka bagai baka sarane Masiko pami na barkor hasuguton na marawarangi disubi hapiro pardepul nami tikio pasaton nami matu tulang nami rajai marga siaturi Dihita alau jahabi ngamangarari tulang ibadah mang jogodak panamunamuni
tuna ko pasatami ma tikko tuhamu. Gabi amang baru. Amang permusik nami. Alanong sahat tami. Tupugo ni alaman ni amang baru nami di son. Di pangidorohan nami ma. Asabay dabang majolo. Godang mulai-mulai. Gabi mahoras dihamu permusik nami. Di bagasan bason. Asa hupang iduhamian non godang sobah. Los isiman yan non do godang liat sesuai do akapartikya non. Alan iya mang boru. Asa mangaradi haman non di haroro nami. Las isiman non asa haton nami akka sibubuan nami di bagasan tikyon. Kasongan ni mang boru. Balate Sesuai do matulang. menyingkat waktu. Jadi asa taboto di hari deuta. Bolodungan nomor darat tulakta. Tatalo mana ibunda sidai rudangi. Laksuk tapi aku tuh pekan itu toni bagatara. Ido padokan itu lagi. Karena dia betulak pecada bang mak. Gabi mahoras. Atong amang permusik nami di bagasan bason pangiduan nami ma kudang soba kuah matare bata tua mataraja dohot inata suri pada alai mangidu mahami los padumu ma tu godang liat asa mangaliat tami sesuai do waktuon bain mamang dapat ton.
nami di bagasa tikyon. Amang boru. Tangehok kamu aka ito. Kalau tulang. Di bagasa tikyon dinakku pasahat tami. Eme namar ludu, namar urak tutoru, namar bulung tukijang. Do diaka boraspir. Anggiak matong marludu di hamuna saluhuna aka hagabio. Lumobi ma nang di hasadaw ni roha. Asanggiak tuhata napasahaton pasu-pasuna tuhamu marhite aka hata nauli hata nadenggan nauk kupasahat tami. Anggiak dapot songondok na tua-tua di hata ni boraspir nok kupasahat tami tuhamu asapir mapokki baru-baru nang kasalongan asapir make to di muna saluhuna akka geleng nami jamuk-jamuk di hamuna dalan aka pangamuan Imba tutu. alane iya mang boru di nang pasahat tami nak kidingan emen namar ludui do akka rudang marata alane iya sahata honon nami ma songok kata ni sanggar nauk pasahat tami tuhamu nak kidingan asang kia ma tu sanggar ma porik tu lubang nama satua angkia ma tu akka arena bangi huton dia muna saluhuna aka yanakon nami asa horas samuna saluhuna gabe nani ulamuna dapotan dia muna aka persaulian jala diaka pangomoan doho diaka urang marata nak kinengani diaka dapok di hamuna songone do ina tua-tua di hasadaon ni roha idona parsita nami akka hula-hula muna atong asadaon nami ma songon hata ni silit juang nauk kupasahat tami di bagasan urang marata asa lomak ma silit juang lomak sobinabuan horas mahamunaka pinopernya mang boru nami opu basika asa horas mahamu akka natinggal di huta song-songoni manang dohot akka na di pangaratuan Imba tutu. uduk namuse di no pasahat tami diak kabaringin asang giak dapot dohot songoni do na tua-tua asa martata mabaringin marura jabi-jabi horas matong to dita saluhu na madingin oputa mula jadi ma na manggonggomi Imba tuk tutu. songoni pihata nami akka mangburu dihata ni akka parbuai pir dohot emena marludui anggia mamarludu di hamuna mulesen oh tujulan nyarion yak kahasadaon di hamuna poparan ni akabang boru nami lumobima di poparan ni iwoto nami naung saruma duaon tuk songoni pihatan nami jolok kamang boru dihatan ni yakka sidua nami tuhamuna ba tuhat tama namanggoki pasu-pasuna Maula tema raja nami. Kang nami saluhuna nasongoni anak nami na tinggalon yak kang nami on tugsoni pe ne papungu nami sauti songod dalan nami manupaki hamuna las maro hamuna aka anak nami saluhuna da malate ma lumobi di hamuna saluhuna pinoperni na boru namion aka ito nabasa berena uli lagu songon na manabori hatani tulang muna margasiat turi hami tulang muna matanari doho libong sahata hami doho tulang mune lumobi masyan hami tulang muna marga matanari akka berena lagu berehasian ang giat marhite-hite di pudi na boru nami ng sonang sa rumatuan dapat di tonga-tonga muna akka berehasian hata na matuan na makatakon asa pido-pido madungdung matong itu pido-pido na jagar say matutuak kalungun tu partikyan na mangihut Roma akasitawon do akasilas ni roha marhite-hite di ajagaran na. Akabere diso kami katulang muna mangihut dohot si sada pangalan na boru galibong. Martangi ang tua mata di bata. Ang giat di pudi-pudi ni inong munon iman na pupupos samyon. Dapat ta sa daun ni roha di tonga-tonga muna. Basa amat ta di bata. Marhite-hite tangyang nami marga matanari doho libang tuputta mula jari na bolon. Nagabis ito pinoparhamak kabere nami Jala marianak ko niyak kanabisok dok marboru nagabi pangulayan. Bere, mula tuk songonod dodoran nami marga matanari doho libang. Sa dapo ang kapartikyan na mangyut
akasilas ni roh na gabi si jalahata. Basa mata di bata, tangyang nami, ang giyat songon hata na metu asita pula na ni cibagading di atas ni padingdingan. Horasa mo sa luhon na paparin na baro nami marka si tumorang boru bere, hotta mo di bagas anak ka na maris paring ringan. Kita banyak kena denggan. Saunari sahap ma partikianon di nalau pasahaton. Akka ulus na gajang sitorok rabu hami itu hamuna akka naboru nami amang boru nami lumobima nang ibibere nami. Asa bersedia mo? Oh, betul lah kalau betul. Molo naing naroh hamuna hatop ulau tahun hamu do pahatop Tapar rohau alai patokan molo itu naing lagi. liling do tahimuna hamu do na palilek. Sudi. Jadi maksud nami Kita sudah pinopar, udah karong beret. molo di hami dangadok kya hami contohna lau pasahatok pasu-pasu manang pasahaton akatangiang hami ro tujulumu molo tohoro hami tulang muna hamu doro madapotok kami Gabi tulang. matatangihon Gabi tulang. hamu doro an madapotok kami Gabi. asa takas si tamar Kuare satu tulang mah haming kuare di son asal boto hami dia kepercayaan nami tulang. Kuare Gabi tulang. mak jadi na parjolu asa tangihok kamu molo tungpe amang boru mar bazulu hupudi diak kapat dohan nami Gabi so tulang. tung gabi adong panari tahu di kamu Gabi, yang raja nabi nabi. ido si calon muna Gabi. karena ini parjolu pasangaton nami onom mak lima ma tabasada tupaho pupangguaram Gabi tulang. jadi dinalau pasahaton ulus nagajang sitorok rabu mahami satu nganggiat gajang tangani Jehovah dinalau mamasu-masu akka bere namion alane iya mang permusik nami baim majolo godang pasu-pasui asahu pasahat kami ulus gajang rabu. Selama manotor kita di Sulangon, totong ape ulu siya sa tarida ita, namatala kapas-pas. Ini so selalu napahopo nami asang giat di tangi hona matarabat katayangan nami diakka pahopo nami on diakka naitek ang giat si buru magodang diakka na magodang dapat akka silas ni roha diakka na rumah tangga ang giat dapat apa bakal lamak tuakka arena bangi huton alani iya mang parmusik nami main matong godang pasu-pasui asang giat mahite
Tahu duti mamuse. Gabe tulang. Pasat tami ulus gajang rabon. Radi akka pinoperni amang boronami opo basiha di son do pinoperni opo barhadang neng pasangaton nami ma akka pasu-pasu merhite akka ulus sitoro rabu jala ulus sudah gajang alani i amang permusik nami untuk ma godang pasu-pasui. Tulang. Dok ni situa-dua. Kalau tulang. Asa jaji ni urak ni memang tulak lak ni simarlasuna. Asa tu sanggar maporik tulubang masa tua. Dihamuna saluhu na popara ni amang boru opo basiga. Dok disudiak amang boru dok na boru dok akabere name di bagas tikyon. Anggiak matong. Dok are namangi huton. Dihamuna ka poparanna dijabu pihamutuk sejari bermarah. Di belia pihak untuk sejadi makuwa asa horas matuk kamu berdalat-dalat jalama ngomong kamu nang mar tiga-tiga mau letuk songoni pihak kamang beruna baru berekku si monang-monang aku pasangat tame tuhamu tuhat mana manggo ke pasuna songoni maruna namang baru mau lah tema raja nami Hobi dihamuna pinoperni na baru namanya bere namion alana akaberehi telelek kita pajuppa masuttu di sa parho kamu at kami lumobi hamu pinoperni na porku nang sonang modum sa rumatuon jadi mau lihat mak di sona do kupatu pahami sesuai siya nakados nurhata do mang porku bahwa amang porku mulut bolu bodoh papiak kami tu ingananna alai hutabana kamang porku na basa papiak manon hudia hapiakanna gabi buti amang boru isa kapirohan nami sada mau tu subogori paho pusubogor Utako. Ala hormat tong uluan ala di horo sa buhay maralaman pungmon. Parsanggomak kubay kami di anak ni na boru namion ujolo. Sada jalo hamu akamang boru ko. Beri hasya. Aja. Oke. Udutin mamuse. Baru sada matu boru ni na boru namion. Parsanggomak kubay kami. Baru udutin mamuse mang boru hudia makasahatan na dua naik. Kami paju padu akabere namion. Molo tunga dong dia kurang nelebu. Adok kata nama tua nama dokon gala-gala si telukin natong teluk merdagul-dagul.
Molo tungu ngado akan orang lubu amat tadi bata mga pula-pul. Bana pula-pul di batai. Iba musin na Baik, se. bana bang, bana. Masatab. Terlangsung tamasahat. Jujur tidak, iya. Alai bolo tuk penon hurak sakan di bagas rohamuna. Habino namar ningot dak sudah pulung bolo tu sak menjadi badia. Dak sudah ada do bolo siliaron nami pena susah dia. Ada culang raja nami di partikenon. Duk tiko anoni nangon husak kapi hami dunia nikol rapi taju tongani bagas nami. Alai bolo pe hutik hari minggu ita pajuk pamuse. Postro nami katulang do rombongan na ikor rodo hamu di hari minggu si mah hodo pekami am kerajaan sokoni mah bomo nami bulodo stro nami sapita mi godang gabe tulang abak padena malo lau borhat tami madapoto tulang nami baida ngojo godak si toro nami alas toro nami golas niro gado ya terus golas toro airau do hita.
Ati adok jabar na haliwan. Tulad di tulang nami jaturi. Sobar arang ngasa pas be gabe tulang pasat matu hamu. Asa tiuma dala tujulu, tio dala tujae, nalao si dala namuna tu akka ara naming uton, dala tiuma akka dala ni pacarian di hamuna. Alane iya mang boru, ibaga sa tikyon laos di pasangat tamudo, akka silas ni roha, marhiti akka ringgit si tio suara, totong madibati utuhata akka pasu-pasuna tuhamuna sa luhut. Matu tulang. Atong dohonon nami ma, so namang goki di akka hata nami, pirma poki, pinait tu pengkapasu, asa pirma to di muna sa luhuna, akka geleng nami, ang giyak magtong amat bata nama masu-masu. Matu Walau songoni pihata nami ang baru, ba las marohamuna. Dua tinahul mual tio ma pinait tu panuhatan, sabay mari hami o sa luhuna, akka na tio, dala padomu ma nang tuhasahatan. Dapat na.